Muoz doic cien hnamv, ih hitv mbaeqv ziangh hoc liouh bun Leiz Zingh fingx Bienh zoqc jauv fatv jienh yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hê. Yiem Leiz Zingh ih hnoi yie mbuo juix taux muoz doic buonv fienx yiem nqaang naaiv. Bouh hnangv diuc sic gongx mangc mienh maanh nyei jaax zoi. Mangc taux diuc cuotv qaqv zoux tình nguyện lorqc mienh lunx yiem diuc gong ceix liepc se laangz zaangc maengx nzengc nzueic yiem deix hlang Si^maa^gai. Nzien tangh zipv bieqc zoux nyanc zoux hopv hlang huox. Muonh muoz-doic domh soi zipv mangc yie mbuo nyei Leiz Zingh. Muoz-doic cien hnamv, yiem camv jiex diuc gong gouv mangc jaax zoi bun mienh maanh yietv baeqv yiem dorngx deic hlang deic go, dorngx mienh maanh fingx mienh zoqc zingc dorng duqv gouv gomv gorngv ngaengc mangc taux zueih mbieqc zoux suiv tiuv hnyouv hnamv mienh maanh nyei seix zaangc. Buonv fienx duqv yie mbuo gorngv taux yiem deic hlang lungh koux nyei siec mungv korng wetc. Haaix zanc guonv duqv cán bộ y tế siec laangz cun fienx jaux mbuo dorh sin tiqv jam zuqc maaih tim camv diuh hnyouv hnamv, gaeqv liouh gouv mangc, zoux chế độ dinh dưỡng yiem diuc gong gouv mangc gu'nguaaz, duqv cun fienx diuc gong daan baauv vệ sinh yiem gorngv norm dorngx zouv lai hnaangx yiem dorh nyei jaa-dingh zuqc maaih camv diuh suiv tiuv. Duqv guaav laanh ndie zaangc mienh haaix zanc guonv taux cun fienx yie maaih tim hnyouv hiuv bun gu'nguaaz homv maac nyei nyorx gauh, dangv juv haaix nyieqc daav mingh mbaeqv bun gu'nguaaz nyanc tim zuoqv, gu'nguaaz mbaeqv mv zuqc baengc camv, gu'nguaaz mbaeqv hoz siemv. Yietc yiem 14 buangh camv diuh gauh naanh, seix zaangc buangh camv diuh kouv, hnangv naaic guonv diuc gong gouv mangc jaax zoi bun guaav laanh nyouc nyienx jaux gu'nguaaz jueiv haaix zanc guonv duqv lungh koux nyei siec mangc taux. Bouh hnangv diuc sic cun fienx jaux jienv zoux mbuo duqv benx biouv mô hình gouv mangc 1000 hnoi dongh cuotv yungz gu'nguaaz, zungv gorngv buonv bieqc zuqc njiec guaav laanh gu'nguaaz jueiv mv haih hlo aengx maaih 32 buonc baeqv. Mangc taux njaaux mbuo gorngv huov jaa-dingh nyormx mienh maanh, mbaeqv jam y tế paaiv gong zoux bun guaav laanh cán bộ mangc taux gorngv laangz jaux diuc gong zingc dorng haaix zanc guonv zoux, buonc camv zingc dorng gorngv buonc bieqc bouh hnangv hnyouv hiuv bun mienh maanh. Qua các buổi họp tuyên truyền ấy, Jiex gorngv hnoi caangh laangh jaux cun fienx mbaeqv mienh maanh zungv bouh hnangv duqv hnyouv hiuv, hnyouv hnamv doic gan ndaangc, mienh maanh ninh mbuo zungv suiv dorngx gouv mangc yiem gaeqv biauv go, jauv fiouc jangx biauv yiem, tiêu chí suonx biauv tiêu học vệ sinh zuqc duqv bouh hnangv. Yiem camv 2023 hnyangx, guaav laanh nyouc nyienx maaih gu'nguaaz duqv mingh kaamx buo nzunc yiem buo camv mbuo duqv 35005 buonc baeqv. Maaih 900 laanh mienh maac duqv cán bộ y tế aengx hoqc yungz gu'nguaaz, mbuo duqv 919 buonc baeqv. Guaav laanh mienh maac jaux gu'nguaaz jueiv duqv gouv mangc jiex liuz yungz, mbuo duqv 795 buonc baeqv. Camv benx biouv naaic zungv baeqv diuc quan trọng liouh bouh hnangv chất lượng mienh dingh seix zaangc hnyouv hnamv bun mienh maanh, gorngv buonc bieqc zoux nyanc zoux homv ziouc dingh jaiv ngorc jaiv jomc. Muoz-doic cien hnamv, fiouc njang deic-bung naaiv mbaeqv yietc yiem gorngv tiêu chí quan trọng hnangv naaic guonv zeiz hec zoux ziangx, yietv baeqv doic gan deic hlang deic go dorngx mienh maanh gorngv fingx mienh zoqc, dorh baaih camv diuc guenx suonx zoux nyanc yiem naaic winx buangh camv diuc kouv. Mangc taux vai trò mienh lunx gorngv cấp bộ đoàn yiem Si^maa^gai huyện mv kungx mbaeqv cun fienx naaiv aengx zipv bieqc zoux gan camv buonc gong zoux longx, zoux suiv tiuv mienh maanh nyei diuc guenx, zipv bieqc fiouc njang deic-bung laangz zaangc. Bieqc thứ năm gorngv hei bieqc lungh aanx, dorh Sang Thị Dế, bí thư chi đoàn yiem gapv-jaaix jauv Lu Di Saan youh aengx mbui, đoàn viên thanh niên jauv jienv mienh maanh youh aengx corc zunv bieqc fiouc njang gorngv diuh jauv faaux laangz, jauv faaux deic-bung. Daauh nzunc mbaeqv mienh maanh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv zoqc, mv gaengh tham gia camv fiouc njang. Hnangv naaic mienh maanh jiex liuz camv hnoi zoux, mienh maanh buatc môi trường maengx nzengc nzueic, mbaeqv mienh maanh ninh mbuo zoqc zipv bieqc zoux camv. Aengx maaih yiem ganh goux siec diuh gong siou ga'naaiv fapv njuoqc yiem dorngx deic-bung jauv hei fien zuangx siang, goux mangc ndiangx maeng yiem gorngv diuh jauv faaux laangz zuqc duqv đoàn siec mangc taux. Jiex naaic gorngv buonc bieqc zoux lorqc ga'lanv mienh lunx dangv hnyangx dauh taux ih zanc zungv maaih 3000 diuh ndiangx zuangx nyanc biouv jauv baeqc huaax ndiangx zungv duqv aengx hoqc zuangx siang. Cùng với việc trồng Caux jienv diuh gong zuangx siang-ndiangx mbaeqv yiem gorqv diuh jauv thanh niên ganh mangc, yie mbuo zungv zipv bieqc goux mangc bảo vệ zuangx tim liouh maaih ndiangx-maeng nzengc nzueic dorh taux diuh longx môi trường yiem, góp phần bieqc diuh gong ceix liepc se laangz zaangc yiem siex. Cũng như môi trường sống và góp phần vào cái sự nghiệp xây dựng nông thôn mới của xã Gắn Cấu. Hungh nzuonx môi trường yiem deic-bung gorqv mô hình maaih leiz hnangv, hun ươm lorqc thanh niên tiuv ga'naaiv famv longc ndiangx hun zuangx ndiangx sinh kế, suiv ga'naaiv famv benx hun zuangx biangh, dorngc zuangx ndiangx lorqc thanh niên zungv zipv bieqc zoux mbu'nduqv benx biouv yiem deic-bung Simacai huyện maaih 1000 laanh đoàn viên thanh niên zipv bieqc zoux. Daaih hnyangx daauh taux ih zanc mienh lunx yiem deic-bung zuangx siang duqv 23600 diuh ndiangx. Zipv bieqc nanv gorn gorqv gomv đoàn maaih camv công trình buonc gong zoux gitv borqv gan vệ sinh môi trường, camv diuh zoux dongh mv camv hnangv naaic guonv zungv góp phần bieqc koi jangv hnyouv hnamv zoux lorqc ga'laanh thanh niên, góp phần bieqc zoux diuh gong, zoux nyanc zoux hopv ziouc dingc yiem deic-bung. Gan camv diuh gong zoux maaih leiz mienh lunx yiem deic-hang Simacai zingx dorng bouh hang hnyouv hnamv xung kích tình nguyện trách nhiệm doix gan deic-bung, góp phần bieqc zoux tiêu chí môi trường ceix liepc gorqv laangz zaangc njang maeng nzengc nzueic. Muoz-doic cien hnamv, nzien tangh siex baac xã huyện Đạ Béc yietc yiem 16 gauh naanh da'yietv yiem saengv gan huov mienh jomc maaih 50 buonc baeqc. Liouh zuqc njiec huov mienh jomc, cấp ủy chính quyền deic-bung zipv bieqc nanv gorn suiv tiuv ndiangx cuangx ga'naaiv yungz phù hợp gan camv diuh zoux yiem mienh maanh. Yiem naaic maaih camv diuh ndiangx cuangx ga'naaiv yungz duqv deic-bung genv dorh bieqc zoux, daauh bieqc dorh taux benx biouv hnangv. Fan Guei Houc Đạ Béc yietc yiem gorqv diuh ndiangx cuangx juv lengc zingx dorng duqv nzien tangh siex corc zunv bieqc koi jangv yiem gorqv laangz zaangc, tiuv bun zuangx geh maengx mbuo duqv benx biouv yiem ndau zungv waaic. Yietc yiem gorqv wuov jaax-dingh maaih nyanc siou hnangv dangv zuangx Fan Guei Houc yiem diuh gong zoux nyanc ih hnyangx huov mienh ong Giang A Vư zungv caux jienv 100 huov mienh yiem nzien tangh i laangz zingx dorng corc zunv bieqc zuangx 51 hecta. Ih zanc yiem naaiv hnangv huov mienh guonv zuangx Fan Guei Houc, ndaangc hnyangx mbaeqv mbuo zuangx 30 jaan guonv, siou nzuonx buo cie, mbuo maaic duqv 70 jouh nyaanh. Gorngv mbuo zuangx geh maeqc mbaeqv mbuo mv siou duqv mbuo naaic. Nqa'haav diuh Fan Guei Houc yietc yiem gorqv diuh ndiangx zuangx juv lengc zingx dorng duqv nzien tangh koi jangv, tiuv bun zuangx geh maeqc mv bun duqv benx biouv mbaeqv deic-bung aengx genv maac jauv yungz deic-bung nyei dongh jieqv, naaiv mbaeqv i nyungc ga'naaiv yungz juv lengc. Liouh cun buoz zoux gorqv mô hình zoux nyanc goux mangc deic-bung zipv bieqc aengx hoqc mienh maanh zoux mbuo duqv benx biouv nzuonx nyanc gorn gaav. Ih zanc bang maac yiem deic-bung maaih 270 dauh, jauv bang dungz yiem deic-bung nyei maaih 2300 dauh. Corc zunv bieqc zoux nyanc ganh hungx hangh huoc camv 2023 gan 75 hecta Fan Guei Houc, mienh maanh yiem nzien tangh siou nzuonx 1875.000 jaan ndoih, jaax maaih mbuoqc duqv 3,700 cunv nyaanh. Jauv jienv naaic zuangx diuh zaa jauv zuangx gemh, nzuonx diuh gong goux mangc bang dauh saeng maaih 4500 dauh, dorh taux nyanc siou hnangv bun mienh maanh. Daaih naaic borngv tengx mienh maanh yiem deic-bung zuqc njiec duqv 65 huov mienh jomc, ndongc duqv nduoh lengh 76 buonc baeqv yiem hnyangx jiex. Yiem camv taux yie mbuo zipv bieqc mangc taux nyanc gorn heuc ga'lanv mienh maanh huov mienh gauh naanh huov mienh jomc nitv jomc, zoux gaav nyaanh longc mbuo duqv benx biouv lorqc saengv uix huyện uix liouh jaiv ngorc jaiv jomc. Yiem naaic dongh maaih camv diuh suiv tiuv hnangv naaic guonv huov mienh jomc yiem nzien tangh binc camv, maaih 55,000 buonc baeqv. Weic hnangv naaic suiv tiuv ndiangx zuangx ga'naaiv yungz phù hợp gan camv diuh longc mbuo duqv benx biouv camv buonc nyanc gorn zoux lorqc ndaangc biauv-guoqv, 100 dangv leiz zingh muqc diuh biauv-guoqv naaiv mbaeqv diuh gengh zien zuqc zoux, borngv tengx deic-hang nzien tangh zipv bieqc zoux longx gaanv siemv jaiv ngorc jaiv jomc yiem hnyangx taux. Muoz-doic cien hnamv, ziangh hoc liouh bun leiz zingh fingx mienh coqc caux phát triển yiem đài phát thanh truyền hình Lô Hê ih hnoi taux naaiv mbaeqv liouh. Baac nor taux zorngh muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Cien hnamv taux zorngh muoz-doic.